Ekj weet nich, aus du daut jemoakjt hast, oba doa sent eefach veschiedne Sorten Menschen en de Welt. Doa sent Menschen, waut doa besonda schmock lat, doa sent Menschen, waut doa auljemeen lat, un doa sent Menschen, waut wie wudden sajen, lat nich gaunz soo schmock. Doa sent Menschen, dee sent dikja, dee sent denna, dee sent jrata, dee sent kjlanda. Veschiedne Sorten Menschen sent doa. Un nich bloos daut, oba doa sent Menschen, waut sent rikj, dee sent oam, dee sent meddelmässich en äa Vehältnis met Jelt un soo wieda. Un doano, aus wie an aufschatzen doonen, doano sat wie an opp een Stool nopp ooda opp een Desch nopp un sajen: "Soo väl Respakjt jäw ekj die." Eenje Menschen, waut doa schmocka lat, dee doo wie mea wieetschatzen. Eenje Menschen, waut doa rikja sent, dee doo wie mea wieetschatzen. Un dit es werkjlich nich, waut et saul sennen. De Werkjlichkjeit es, daut waut Menschen von mie denkjen ooda waut Menschen von die denkjen, daut blift sikj krakjt jlikj. Wäajen daut es nich, waut Menschen von mie denkjen ooda von die denkjen, waut die ooda mie een Wieet jeft. De Werkjlichkjeit es, waut mie waut wieet moakt, es Gott. Waut Gott von mie denkjt, daut rieekjt too. En Psalm 139, Varsch 17 un 18 sajcht et, es dit: "Woo wieetvoll, o Gott, sent mie diene Jedanken, un woo väl sent dee nich? Wan ekj dee talen kunn, wudden dee mea sennen aus de Saunt. Wan ekj oppwak, sie ekj noch dicht bie die." En aundre Wieed jesajcht, Gott siene Jedanken von mie, dee sent wundavoll, dee sent väl mea, aus ekj mie väastalen kaun. De Psalmist sajcht soogoa mea aus de Saunt. Soo väl denkjt Gott aun die, soo väl denkjt Gott aun mie. Un soo, en daut, waut aundre Menschen von die sajen, en daut, waut aundre Menschen von die denkjen, lot die daut nich raufrieten, lot die daut nich too sea nopptrakjen. Sie oppmoakjsom äwa waut Gott von die denkjen deit, wiels daut es werkjlich waut talen deit. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.